Halleluiah. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. I muak ziahziah Topa in minthanna ngah ta hen. Topa pahtawi in khatvei khut beng in hong ziahziah lai ni. Halleluiah. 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 Lungdam ei leh, tukik ni leh. Nang a te na hopih inla tuni bel kithawi pia kithawi ding hi na kici dih vo leh. Amen. Halleluiah. Tuni pen thu tawh la tawh tai ding iat mawk ei ve. Nang a te na ho lai inla, a la bek tawh a nuam a sai lo in a thu tawh zong na lim lai in na kici dih vo leh. Amen. Khai leh tu-in ah Pasian kammal lamah pai nuam i hih manin ah, hih lai-ah, a tom thei pen in ah maw tuni, ken hong la to ning in ah, den ciang Sia Thang in zong ama i kigin a sit pen khatvei sam lai ni maw. In tua na kiging khol hen la, music lamten zong na na koih khol un la ci ni in ah. In ah, tuni in ah, thailak nading in ah, Jesu kei a dingin kua hiam maw? Jesu kei a dingin kua? Nang Jesu pen nang a dingin ah kua hiam cih tua. Tuni in ah tua tungtawn in ah, tha la khawm dingin ah Topa min tawh kizawn hi hang. Khatna Jesu pen ei a dingin ah kua hiam cih leh, khatna Gumpa le i Topa hi maw. A nihna hong cing hong kempa hi. A thumna siampi le hong thumsakpa hi cih tua teng, tampi ka kigin hangin ah a tom theithei in maw, a tom theithei in ah, tha la khawm ni in ah Lai Siangtho simna i vekin ah nei khawm dih ni leh khat nih thum. A lian mahmah hotkhiatna thudon loin om lehang bangci bangin suahta thei ding i hi hiam? Tua hotkhiatna Topa in phuangkhia masa a, ama tung panin a za mite in eite tungah a hong kipsak uh hi. Pasian in zong lim lamdangte, na lamdang lianpipite, na lamdangte le ama deihna banga a hawmsak Kha Siangtho letsongte tawh teci a pang hi. I simkhiat Topa kammal tuni-in ah a thakin ah eite a dingin ah thupha hong hisak ta hen. Pasian in ah eite a dingin ah a Tapa Jesu hong pia-in leitungah hong paisakin mi khempeuh in gupna a ngah theih nadingin tua Jesu in a sep ding teng sem khin in, tua Jesu in nang le kei hong tan dingin si khin a, ahi zongin ah tua Jesu i up i san kei leh nang a dingin tua Jesu pen manna om lo hi. Tua ahih man i thulu ah Jesu kei a dingin kua hiam? Jesu nang a dingin bang hiam? Jesu nang a dingin a honpa ahi hiam? Jesu nang a dingin ah kimanna nei lo ahi hiam cih pen tuni-in ah i ngaihsut dingin ah tha kipia nuam hi hang. Thuciam Lui-ah mi khenpi thum khat en phot ni-in ah, Thuciam Lui-ah Israel mite pen amau Israel mi ahi hangin ah kahbia tawh bang tawh kigawm in ah kihel uh hi. Tua mah bangin Thuciam Thak pawlpi zong thu um le thu um lo kigawm in kihel in ah, tua mah bangin ah Topa Jesu in ah pawlpi sung khatah a gen ciangin, ahih kei leh thu um mite a gen ciangin, tang le tahum ci-in ah na na gen in, Mate 13:24 pan 30na sungah na na gen hi. Tua ahih manin tua lai-ah tang le tahum, Jesu nang a dingin ah kua hiam? I nuntakna sungah, Khristian sungah kikhang in ah, ahi zongin ah Khristian i hihna a min bek tawh a pua ciang maw, ahih kei leh tuni-in ah Jesu ei a dingin i Gumpa le i Honpa hi hiam ci-in ah i dinmun khatvei a thakin ah a bul panin ah kisit kik dingin ah Topa min tawh kizawn nuam hi hang. Hih lai-ah en dih ni-in ah, mihon khenpi thum, den a three groups of people mate. Den a i gen mah bangin ah khenpi thum. Khenpi thum i etna sungah den a i cih mah bangin Israel mite zong kigawm, Thuciam Thakah pawlpi sungah zong thu um le thu um lo kigawm mi nam thum om. Tuate sungah tuninah khenpi thumte en lehang banga kimu hiam cihleh, leitung mite pen khatna, leitungah mi nam thum om ci-inah i theih dinginah kipulak nuam hiang. Mi nam thum om, leitungah Pasian a um lo leitung mite cipak mai ni. Jesu sungah a om lo mite pen, Pasian a um lo mite pen leitung mite. Hih lai-ah a kitel diamah thei lo. Hih a lianpi pen leitung thu um lo mite, tua sungah a omte. Hih a lian nihna pen pawlpi hi in thu um mite, piangthak mite omna. Tua sungah thu um lo zong na na kihel inah, tua pen thu um lo cih tak ciangin Pasian muhna paninah piangthak le piangthak lo genna hi inah, pawlpi ah member i hih mana Pasian muhna ah vangam tunna na na hi lo cih pen tuninah a thakin a kiphawksak nuam hiang. Tua ahih manin hih lai-ah mi nam thum om a, pawlpi sungah a pualam mite, pawlpi sung mite, tua ciang pawlpi sung paninah pawlpi member hi napi in ahi zonginah, tua pen leitung bup hi ei maw, leitung bup ei bek cihna hi tuan lo. Tua sungah piangthak lo zong hon khat mah om, piangthak zong om. Tua teng kigawm mi nam thum i gen nop hi inah. Tua ahih maninah a pualamah i pai tak ciangin mi Mangte khawng tawh zong kiho leng bang gen uh hiam cihleh, nunglamah khat ka kihopih bang, nidanginah kikhawm mai ing, ahi hang tun kikhawm nawn keng a ci tampi tak om ahi. Tuate pen bangte hiam cihleh, hih lai-a a sunga om napi inah thu um lo mate, pawlpi sungah om napi inah thu um lo mite, tuate na na hi hi. Tua ahih maninah tuate ensuk lehang, hih lai-ah kimu thei inah, hih veilam nawlah pen kuate hiam cihleh piangthak lo, thu um lo mite hi inah, hiah a bem sungah tutna om inah tua tungah S kikoih pen self mate, kei cihna. Thu um lo ahileh kei. Singlamteh pen koi ah om, a pualamah koih. Tua pen thu um lo. A nihna inah, hiah tutna ah S mah om inah, ahi zonginah Jesu pen, singlamteh ahih kei leh Jesu pen koi ah koih hiam cihleh, a khe nuai-ah koihsuk hi. Tua pen kuate, piangthak hi inah ahi zonginah ci le sa ukcip mite hi in, Mangte inah carnal Christian a cih. Korin masa lian 3, 1 pan 4na sungah en lehang den cianginah sim ninah om inah. Tua ahih manin tuate pen naungek ahih kei leh baby believer ci inah, tuate pen Jesu pen gumpa inah sang ciang hi inah, Topa inah a sang nai lo mite pen ci le sa tawh a nungta mite, piangthak ahih kei leh leitung mi le thu um hi napi in, piangthak hi napi in ci le sa deihna tawh a kiluah mite hi. A thumna ah piangthak hi inah Kha Siangtho tawh kidim a nungta hi inah, amah pen a picing thu um mi hi inah. Tua inah, hiah tokhum tungah kua koih hiam cihleh Jesu tusakin, self, kei a cih pen a nuai lamah, a pualamah koih inah, tuate pen piangthak, Kha tawh kidim, Pasian deih banga nungta, tua banginah a kalsuan mite pen hih banginah i kha nuntakna level thumah ki-en thei inah, tua pen i nuntakna sungah tuni inah Khristian i suah a min inah i pua hi napi inah kum bangzah hiam khat i pai pen, aw kei ka pianthakna a man mah hiam ci inah i ngaihsut ding tua tuni inah tha kipia nuam hiang. Tua ahih maninah hih lai-ah mi nam thumte sungah Jesu tawh a kizom lo om in, Jesu tawh kizom lingliang napi inah Jesu sangin amah pen kei ci inah Jesu pen a khe nuai-ah koih in, a thumna ah Jesu pen Jesu i ukna sungah nungta inah kei cihna pen a pualamah koihkhia inah, tua mite tuni inah ei i dinmun koi hiam ci inah Topa min tawh i ki-et ding inah tha kipia nuam hiang. Hih lai-ah a lauhuai mahmah khatah Bang om hiam cih leh thupna sungah hih simkhawm dih ni le khat, nih, thum. A tawp kik khinsate a kisik kik nadingin kibawl zo lo hi. Pasian khuavak sungah amaute om khinin, vantung thute ciam khinin, Kha Siangtho ngah khinin, Pasian thu a hoihna phawk khinin, a hong tung ding vangliatna thu zong thei khin uh ahih manin, amaute a tawp kik le amaute ut thu tawh singlamteh tungah Pasian Tapa that kikin a zumhuai dingin a pholak kikkik suak uh ahih manin, a kisik kik theih nading uh lampi om nawn lo hi. Hebru a lian 6 a neu 4 pan 6na hi. Hih pen big issue mahmah, theologian te kisel napi hi in ah, gupna tan ding maw, tan lo ding cih buai napi ahi ve. Ahi zongin ah en ahih leh Jesu um in ah piangthak taktak peuh leng en i tan loh ding thupi hi ziau ahi ve. A kitan, a tan om ding, a tan lo om ding, tuate tungah kinga lo a, en i tan loh a Jesu sungah piangthak taktak i hih ding a thupi ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin pawlpi sungah pawlkhatte hi leh piangthak a kisa cihte pawl ahi ve, a buaihuai pen. Piangthak a kisa ahi zongin ah piangthak lo i om i hih khak ding, hun nunungte sungah tua bangin ah i om khak ding pen a lauhuai ahihna kiphawksak nuam hi hang. Paito zatzat ni in ah, hih lai-ah Judas Iskariot nungzuipa pen, amah pen Jesu a zui hi napi in ahi zongin ah a tawptawpah Jesu taisan a, tua ahih manin ah hih lai-ah bang na ci hiam cih leh, amaute tawh ka omkhawm hun lai-in nangma hong piak na min vangliatna tawh ka kem hi. Amaute ka hu a, a maimang dingpa sim loh khat zong ka kisamsak kei hi. Tua a maimangpa lah Lai Siangtho sung thu a tun nading ahi hi. Johan 17:12na sungah genin, ZSV sungah siatna tapa na na ci ahi. Tua siatna tapa. Dena hih Lai Siangtho i genna sungah genna tampi om, tuate bel sianpiah man kei ning. Pawlkhat ten hih Hebru a lian 6na pen pawlkhat in ah theologian ten a genna bang ci gen hiam cih leh, tua hun lai-in ah persecution om, Khristiante kibawlsiatna om. Tua pawlpi mite sungah tua bawlsiatna hong tun ding ciangin ah pawlkhatte lau in ah Khristian hi keng cih dan cih sawm ci mai ni. Tua ci leh pen suakta ding. Tua ahih ciangah tua ci leh amaute suakta ding ahih manin tua panin ah Khristian tawp sawm a ci zong om. Tua khit takteh Judahte i biakna tawh kai kik uh hi a ci zong om in. A tawpna i gennopna bang hiam cih leh, Pasian thu, vantung thu ciam khin napi in ah tua bang mite pen lehkaih kik nading om lo hi. Mi pawlkhatte Jesu thu za khin, crusade khawng kibawl, conference kibawl, revival service kibawl, gupkhiatna thu kigen, za a hiang sang lo. Thei ngei ahih manin Khristian kisa tampi tak om ahi ve. Tua pen a lauhuai dena i gen tua ahi ve. Tua ahih manin tuate sungah tuni in ah hun nunung sungah a kisittel kik dingin ah Topa in ah a thakin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Hih lai-ah Jesu nungzui Judas Iskariot zong tua bangmah, Jesu a zui hi napi in ahi zongin ah amah pen bangci, Jesu upna panin ah taisan in ah khawl kik in ah puapial in ah a om tak ciangin tua pa pen a tom in ah ci leng sihna hong thuak in ah, amah le amah kithahna dongin ah hong tung hi. A zomah pai ni in ah bang hiam cih leh naungek Khristian, baby Christian, dena i gen mah bangin ah sanggamte aw, a taktakin ci lehang Kha Siangtho a nei mite tungah thugen bangin ka hong gen thei kei hi. Leitung mite tungah thugen bang le Khrist upna sungah naungek a bangte tungah thugen bangin ka hong gen ding kisam hi. Note in antak ne zo nai lo na hih manun nawitui ka hong tulh hi. Tu mahmah in zong nawi bek mah tulh ding a kisam lai na hi uh hi. A zomah sim lai lehang, bang hang hiam cih leh Pasian deihna bangin gamta loin leitung lungsim deihna bangin gamta lai na hih manun upna sungah naungek bang ahi lai na hi uh hi. Note khat le khat kihaza-in, kitawng kiselin na om uh ciangin, hih leitung mite mah a bang lel na hihna uh hong kilang hi. Pawlkhat in keimah Paul pawl ka hi hi ci-in, pawlkhat in Apollos pawl ka hi hi na cih uh ciangin, leitung mi mawkmawkte mah bangin a gamta na hi uh hi. Hih lai-ah na kihaza mate, leitung lungsim bek ngaihsun tuate pen baby Christian. Den a i cih mah bangin ah piangthakte, ci le sa deihna in a ukcip tua mite pen khangto khol loin baby Christian, tua mah tawh naungek nawitui tulh bangin ah kiom toto lai. Tuate pen a gennopna hi. Tua ahih manin ah hihte khempeuh i et ciangin ah tuni-in ah a bulpi khatvei ngaihsun kikin, i pianthakna, aw piangthak mah ka hi hiam? Ka neu tungin ka nu ka pate biakinn tung ahih man kei pai toto a tua banga om ka hi hiam? Ci-in ah tuni-in ah Jesu pen i san nai kei leh i Gumpa le i Topa i san ni ding tuni ahi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A nihna, pai zatzat ni-in ah Jesu hong cing hong kem pa hi ci-in ah, hiah Daniel a lian 3na 12 pan 30na sungah kimu in ah, tua sungah bang hiam cih leh a tomin ah gen leng, a tangthu i theihsa ahih manin ah Daniel te lawmta teng, amaute ahih leh a tomin ah ci leng, Nebuchadnezzar kumpipa in ah milim bawl in ah tua bia dingin ah a koih pen a lawmte Shadrach, Meshach le Abednego te in ah bia lo in ah, ahi zongin ah a biak loh tak ciangin meilipi sungah khiat ding hi in ah, tua a khiat ding thu teng mate bia nuam lo. Ahi zongin ah amau bang ci hiam cih leh, ka bia kei ding uh hi. Tua leh bia lo ding na uh leh a honkhia thei Pasian om ahi hiam a cih ciangin, Topa aw, kumpipa aw, a honkhia thei Pasian a om leh tua pen ka Pasian uh hi ding hi. A zenzenin a hotkhiat kei leh zong na milim ka bia kei ding uh a, tua bangin ah ko noma, nangma thu kong mang kei ding hi ci-in ah na na gensuk hi. A tawpna ah kumpi Nebuchadnezzar heh ahih manin ah tua bang a dawn takteh sam in ah, meili a zah sagih a sa in ah khiasuk in ah, tua a khiatsuk tak ciangin tua lai-ah Pasian nasepna hong kilang hi. Tua pen Jesu pen eite hong cingpa ahihna kilang hi. Halleluiah. Hih lai-ah bang ci hiam cih leh, tua ahih leh bang hangin a meikuang sungah mihing li a kawi paipai mu ka hi hiam? Amaute lah kihencip lo a, liam zong liam tuak beek lo uh a, a lina pen pa bang ho, pasiante khat tawh a kibang hi, ci-in a dong hi. Tua ahih ciangin Nebuchadnezzar zong meiphualpi kong ngei-ah paito a, Shadrach, Meshach, Abednego, a lianpen Pasian nasemte hong paikhia un, ci-in a sam hi. Tua ciangin amaute zong thakhatin hong paikhia uh hi. Daniel 3:25 pan 26 ah gen hi. Oral Roberts in ah bangci gen hiam cih leh, hih lai-ah tua Daniel i lawmte Shadrach, Meshach le Abednego te in ah meiphualpi sungah a kikhiasuk dingin ah a kisawn laitakin ah vantunga Pasian taklamah a tu Jesu pen tua Pasian kiang pan a tutna pan dingto lian hi ci mawk ahi. Halleluiah. Amah in ah tua Shadrach, Meshach le Abednego te a kikhiatsuk lian ding ciangin ah ama kiang thu tung ahih manin dingto lianin, tua khit takteh bangci, amah pen, tua Jesu pen tuaksuk in ah, tua Jesu in ah a kisawn tak ciangin amah in a khut tawh tua mite pom hi ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A mite pom lo hi leh bangci ding? Meilipi sungah a simang ding. Ahi zongin ah tua mite pen bangci, suakta in ah bangmah ci loin, tua lai-ah amaute hi leh bangci, a sam uh zong meikhu nam lo, bangmah kisia lo, bangmah liam lo, bangmah na lo, vak kawikawi in a om tak ciangin, aw, Nebuchadnezzar in ah mi thum i khiatsuk hi lo ahi hiam? Li lah a pha a, amaute a khutte a khete kihen hi lo hiam? Tun lah kihen loin a vak a, a bang ci hiam? A lina pa bang hoh pasiante khat tawh kibang hi ci ahi ve. Tua a lina pa pen Jesu a Pa taklam panin ah dingin ah amah pen tuaksukin Sadrak, Mesak le Abednego te a kilot tak ciangin amah in a angah pomin ah tuate pen mei tawh kisukhasak lo, a samte zong meikhu namsak lo, tua bangin amah in ah honkhia in ah hi a, tua khit takteh meite tungah thu pia in, sa kenla, hih mite kang kenla, a samah zong namsak kenla, bangmah cisak ken ci-in ah Jesu in ah thu pia hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man tua Jesu pen nang le kei hong kempa ahi hi. Tua Jesu pen na lamdang a bawlpa ahi hi. Halleluiah. Den a i sim masakna bang gen hiam cih leh, a lian mahmah gupkhiatna thu don loin om ding hiam? Tua khit tak ciangin bang ci, tua thu pen Pasian mahmah in hong pia a, tua thu a thei a za mite in hong hawm sawn a, kamsangte in eite tungah hong gen sawn a, tua khit tak ciangin, tua lai-ah na lamdangte a tuamtuam, signs and wonders, mate, na lamdang tuamtuamte piangin ah Kha Siangtho letsongte nangawn kipia hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man hih lai-ah Jesu pen eite hong gumpa, hong honpa hi in, ei lampang panin ah i up a i san ding, nuntak tawntungna i ngah theih nadingin tua Jesu i up ding, i san ding hi a. A nihna, tua Jesu pen eite hong kempa, haksat hunin hong ompihpa, amah in angah hong pom a, haksatna i tuah ding khempeuh panin ah amah in hong dalpa ahi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Oral Roberts in ah hih lai-ah upna thu, Topa in ah um in, um in hong ci hi in. Tua leh kei zong, Topa aw, upna a cih pen bang hiam ci-in ah thu ka nget leh ci. Upna i cih pen na lungtang sung panin ah tua muanlahna doubt teng khempeuh lakhia a, na lungtang sungah hawmsak a, tua khit ciangin theih khat nei in ah, tua na theih pen theito theito in, tua pen Jesu hi in ah, tua na theihna, tua tawh hong kidim takteh tua pen upna hi ci ahi ve. Halleluiah. Hebru a lian 11na sung upna i cih pen a kimu nai lote hong piang takpi ding hi cih upna lametna neihna hi. Den ah Oral Roberts in ah Pasian a dotna, tua upna i cih pen na muanlahna, na lungtang sung pan a tua teng khempeuh pen supernaturally a, tua teng khempeuh hawm dingin, tua a hawmna panin ah Pasian hih theihna tawh dim dingin tua pen upna hi ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang upna hih Sadrak, Mesak le Abednego ten a neih tak ciangin, tua bangin ah amaute a kikhul ding, kote in ah tua milim ka bia kei ding uh hi, hong kihal leh zong phamawh ka sa kei uh hi, ci-a ki-ap ngamna vilvel a neih uh ciang Pasian ompihna, tua a muh ciang Pasian ompihna mu hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih lai-ah tua Jesu pen eite hong kempa ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. A thumna, a tawpna ah tua Jesu pen kua hiam cih leh siampi lian penpa ahi hi. Halleluiah. Hebru a lian 7:23 pan 25 sim ni. A kilamdanna a dang khat in siampi dangte pen si thei-in nasep zom paisuak thei lo ahih manin a mimal in tampi pha uh hi. 24. Ahi zongin Jesu nungta tawntung ahih manin midang tungah a nasep ki-ap nawn loin amah mah in siampi nasep sem paisuak hi. Tua hi a, mite adingin a thumsak thei dingin amah nungta tawntung ahih manin ama tungtawnin Pasian kiang a zuante khempeuh tua kipanin a tawntungin a honkhia thei ahi hi. Jesu pen nang le kei adingin a siampi hong sepsak, Pasian kiangah siampi hong sepsak bek tham lo, hong thumsak, eite adingin intercessor, amah in ah thumsakna, eite adingin ah mawhna hong pulaksak, eite adingin hong ngetsawnsak ahi ve. Mi kiangah thunget i cial ciangin ah thu hong kingetsakte i lungkim in ah, kilungdam in ah, kikhamuang mahmah hi ve. Ahi zongin ah nang le kei a dingin ah Jesu in ah hong ngetsak, hong thumsak hi zen hi ven. Halleluiah. Jesu in nang a dingin ah Pa Pasian kiangah hong thumsak in ah, tua pen eite a dingin siampi lian pen ahihna. Thuciam Lui lai ahih leh bang ci, siampi tampi om in ah, siangtho mun, siangtho pen mun ah, siangtho mun panin ah siangtho pen mun ah biakpiakna pia ding pen siampi a lian pen khat kiseh in, tua in mawhna a neih leh si ding ahih man khau tawh kikai in ah amah biakpiakna piak tak ciangin a sih leh a pualamah kaikhia kik. Tua pen kum khat a ding hi a, ahi zongin Jesu ahih leh amah pen tawntung, amah i siampi za pen kuamah kilaih lo ahih manin ah, tua siampi a sem tawntung ding leh amah in ah mite a dingin, amah tawh kizom mite a dingin ah thumsak in, tua mite tungah hotkhiatna a pia hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, tuni in ah tua Jesu siampi nang le kei a dingin ah hong kipia tua Jesu in ah, aw, tuni in nang le kei a dingin hong thumsak tua i Pasian i Topa in ah nang le kei a dingin ah na sem ahihna bangzah takin ah khamuanhuai hiam ci-in ah tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Halleluiah. Tua Jesu in nang le kei hong gumkhia hi. Tua Jesu in nang le kei hong cing hong kem in, ama i khut tawh hong pom in ah hong tonpih i Topa hi. Tua Jesu in ah siampi hong sem in nang le kei a dingin ah Pasian kiangah hong thumsak tua Jesu siampipa ahi hi. Judas Iskariot pen, den a i cih mah bangin hih pa in ama kiangah a mawhna na a gen tak ciangin ah, ka khut tawh ka sawkpih ding mipa pen kei hong lehhek ding pa hi ci. Tua khit ciangin a khem takteh na sep ding bang sem in ci ahi ve. Ahi hang Peter in ah Jesu a kimat ding nitakin ah Peter in Jesu nial ahi ve. Ahi zongin ah Jesu a nial hangin Jesu in ah bang ci, a nial ding zong theikhol. Luka lian 22, a neu 31, 32na ah, amah in bang na ci hiam cih leh, Jesu in, na upna na khahsuah loh nadingin thu kong ngetsak hi ci ahi ve. Upna a khahsuah loh nading thu ngetsak. Tua khit tak ciang bang ci, tua na upna khahsuah loh na om takteh, tua thu a ngetsak khit takteh, kei kiangah nong kilehkik ciangin na lawm dangte, thu um dangte zong tha pia in ci se hi. Tua Peter pen Jesu a nial ding ahi ve. Ahi hang Jesu in ah thu a ngetsak takteh bang ci, a upna khahsuah in, hih pa pen kei ka theih hi kei ci a hi napi in, ahi zongin ah Jesu in ah na upna na khahsuah loh nadingin thu kong ngetsak hi. Nong kilehkik takteh ci ahi ve. Tua hi ciangah den a i gen, Jesu, Peter pen amah tua lai-ah Jesu nusia in amah a nungtolh hi mah taleh, Jesu kiangah bang ci, Jesu in ah a va hopih takteh amah kisik kik in, Topa, ci-in a kiangah pai takteh Jesu in na na sang kik a, tua ding pen nong kilehkik takteh na mite, na lawmte tha pia in ci-in ah a na sawl pen tuni in ah tua Jesu ahih manin ah, tua Jesu in nang le kei, eite tuni in ah amah in ah Pasian kiangah, Pa kiangah hong thumsak pa, eite adingin ah siampi nasep a sem pa, eite adingin ah hong tonpih i Pasian, amah tawh tuni in ah i kalsuan leh tua Jesu pen Kumpa le Topa in i san tak ciangin, ama i huang sungah eite i om tak ciangin, tua Jesu tonpihna sungah nuam a sa Pasian tanu tapate hi ding hi hang. Halleluiah. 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 I siapa sam kik in ah khatvei, den a a la cian lai maw, tua sa in ah, tua khit ciangin ah i vekpi in ah dingto in worship team te in ah, tua sak sungsung khawng zong worship team te zong mun hong la khol hen la, ama late dawng nih khawng tawh Pasian phat ziahziah dih lo hia. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua Jesu pen hong gumpa hi in, tua Jesu pen hong kempa hi in, tua Jesu pen eite adingin siampi hong sempa ahih manin, ei sepna khat zong kihel loin ama sep ahih man tua pahtawi ding bek tuni in ah i kitangsap ahi. Tua a phat ziahziah, a pahtawi ziahziah dingin Topan thupha hong pia inla, a mailam a pai nuamte zong pai in, Pasian phat in ah suakta takin tuni in ah tua Jesu hong sepkhiatna lungdam ko in biakpiakna pia in Topa mai-ah kisungkhia khawm ding hi hang. Siapa.